Una anciana siempre salía a caminar bajo la lluvia con un viejo sombrero de paja. Cuando alguien le preguntaba por qué no usaba un paraguas, ella respondía: «Este sombrero me recuerda a mi esposo. Lo usábamos juntos en nuestras aventuras». Con cada gota que caía, la anciana sentía que revivía esos momentos felices, enseñando a los demás que incluso los objetos más simples guardan historias preciosas.